Já, Darri, það var það KR. Hvernig líst þér á þetta tímabil fyrir þína drengi? Mér líst bara vel á þetta. Þetta er við í óvenjulegum aðstæðum eins og allir aðrir í heiminum. En reynum bara að finna það út úr þessu og erum að sjálfsögðu með sömu markmið og alltaf í Vesturbænum. Það er að fara bara eftir næsta titil? Já, að sjálfsögðu. Við setjumst ekki niður fyrir hvert tímabil og ákveðum hvað við ætlum að gera þetta árið. Það er bara, mann er fært á silfurfatið þegar maður labbar hann inn hvert markmiðið er og það breytist aldrei. Ég sá að bikarinn er komið hér í hús úr DHL-höllinu og þér var boðið að taka hann tilbaka í Vesturbæinn aftur. Sem sagt það sem hann verður vantanlega geymdur á næstunni. Já. Þú neitaðir að koma við gripinn. Ég er ekki að handleika hann fyrir hann að ég er hluti af þeim hópi sem að vinna inn fyrir honum. Já. En já, stormar samt off-season ekki bara hjá KR, ég meina hjá fullt af liðum eins og það er venjulega. Hvernig finnst þér hafa gengið að setja saman lið? Mér finnst það nú hafa gengið ágætlega sko. Það er svona, mönnum er tíðrætt að allir með stóra hafi farið úr Vesturbænum en við mistum með þeim Íslendingar sem skiptum lið ef mér reiknast rétt til 17% að spiluðu mínútum í fyrra sem er ekki byrjunarliðsmaður samtals og höldum í góðan kjarna og erum að leita leiðum til þess að byggja erum búnir að vera að leita leiðum til þess að byggja í kringu það og okkur líst bara ágætlega á framhaldið. Þetta mun taka tíma fyrir okkur að slípa okkur saman en við höfum lagt að vana okkur að vera bestir þegar það skiptir mestu máli og það mun bara halda áfram. Nú þú koma inn og taka við uppeldisfélagi þínu núna í fyrsta skipti í Dominos-deild karla. Finnst þér skipta máli að ég meina svona pressan er aðeins minni á KR núna heldur en kannski hefur verið undanfarin ár? Finnst þér það þægilegra heldur en það kannski hefði verið? Skiptir það máli? Ég skiptir mig engu máli og ég held ekki strákana heldur. Við erum kröfuharðastir á okkur sjálfa og eins og ég sagði áðan, það eru bara sömu markmið óháð í hvernig umræðan er. Þannig að okkur er alveg sama hvað einhverjum öðrum finnst hvernig okkur mun ganga. Við setjum þess að pressa okkur sjálfur, ætlum bara að ná langt og við getum. Mikið verið skrifað og rætt fráfar Kristófers Eikóks frá félaginu núna síðla sumars. Hann er ennþá leikmaður ykkar samkvæmt KKÍ. Gerið þið ráð fyrir honum í ykkar plönum fyrir veturinn? Nei, við gerum ekki ráð fyrir honum. Þetta er auðvitað búið að vera svona, kannski bara óþarflega mikið bíó. Og ég ætla svo mikið að tjá mig þetta líka bara út af svona persónulegu sambandi okkar Kristófers. En það er nú samt þannig að það hlýtur að vera eitthvað álitamál til staðar ef að menn ákveða að fara þessar leiðir og samningsaðilar ganga svona mishart fram við að leggja sínar ályktanir á borðið. Já. Og síðan verður bara komið ljós hvað gerist en ég meina mér finnst alveg eðlilegt að allir svona reki bara sitt sjónarhorn á þessu máli og svo verður bara komið staðið hvað er rétt. Allir heilir fyrir fyrsta leik? Já, svona eins heilir og KR-ingarnir verða á þessum tímapunkti en ég held að já, ég geti sett allir búning í fyrsta leik. Frábært, takk. Takk.